kalman kakabsat, iso iti Pastor's Appreciation Day tayo. Oo, gaputa iso iti na i-set nga panang celebrate iti birthday numampay tuno 10 pelang Wednesday. We wanted to have the Pastor's Appreciation Day. Why? Because I wanted to remind each and every one of us, members of HBBC, about the value of the pastor and appreciating his dedication in serving God. The Pastor's Appreciation kakabsat, kat duwa nga ba nagtikayat ng asawon the Pastor's Appreciation. It is recognizing, no appreciation ti pastor ko natin amen. Yon, you go there. The appreciation kakabsat, it is recognizing the value and the dedication of the man of God or the servant of God. No value ko na tayo, pateg. They jay role when no office iti pastor. Like in the Old Testament, you know, dagijay good king, dagijay na imbag nga ari ti Old Testament kakabsat, they will always consult the men of God. Handa makapag desisyon kadagiti plano ken panggepda, no awan iti consultation kadagiti adipon iti Apo. Because amuda nga dagiti adipon ti Apo, isudat dinutukan iti Dios nga panakangiwat iti Apo. Mangirepresent kini Apo Dios nga mangted iti God's guidance kadagitoy nga arari ken iti ili ti Israel. So, those good king recognize that, ma-recognize na DJ kakabsat. On the other hand, dagitay mat bad kings iti Israel, kat handang recognize ang dayjay. In fact, they had a kind of spirit or attitude to the men of God nga very indifferent. Kaya't nga sawon kakabsat, DJ, kaslang handa kayat nga dinggan iti pastor kasi kala DJ may isa nga king. I think it's King Ahab. Nga kunana DJ, may isa nga tao na king kunana, why don't we consult the prophet kunana? Kat kunana ito king kunana, oh kunana nga kasta. The prophet never said any good thing to me kunana, kakabsat. Awan pulos wa ibagana nga nasaya at kanyak, deda nga prophet. Now, usto nga ta, DJ kunana nga awan na ibaga nga nasaya at ti prophet. Wano, haan nga nasaya at ti panagsaad king kuana, digiti na imbag nga ibagbaga ti prophet. So, amo tayo nga digiti prophet, men of God, isuda nga talaga dagiti dinutukan ni Apo Dios. Inayaban na. Nga inikan na iti anointing nga mangi kasaba, mangi wanwanti sa uti Apo, kadagiti tattao ni Apo Dios. So, digiti bad king, gaputa, digiti mga ganda nga balikas, ken guidance nga gapu ka, digito'y nga propeta kakabsat, kat saan nga mayataday kadigijay kasla tarigagay wano pampanunot da, they felt rebuked, they felt being corrected, and because of their bad spirit and wrong attitude, they don't want the correction, they don't want rebuke. Dete, madi kakabsat, nalakada nga maupay, kadigijay nga corrections can rebuke. Iso nga, they were very indifferent to the prophets. So, when that happens, kakabsat, digiti bad kings, naturally, they are not driven by prophet, so there is no choice. They had to be driven by something else. So, eventually, anat mapasamat, they are driven by false prophets. So, nga ni Ahab, at the 500 nga false prophets. So, digiti nga false prophets, they introduce a different God to King Ahab. Iso nga, during the term of King Ahab, the nation of Israel worship Baal, the God of the false prophets.
O, nakita yun? So, in the same, likewise kakabsat, kastamot iti mapasamak kada tayo, nuhaan nga may palagip, may pakaawat, kan may pasagupsup nga nasayaat nga nalawag kada tayo, iti papel kan role iti adipen ni Apo Diyos, iti biyag tayo nga anak na. Biyag tayo nga Kristiyano kakabsat. Baka agbalin ka ngamin nga ahab, nga madim kayat nga dinggan ti correction, amo kayat nga dinggan ti rebuke, haan nga mayata day ijay riknam, day gijay nga iwan-wan-wan iti adipen ti Apo nga sao ti Diyos, gaputa da sabali nga inclination mo, kan talaga nga maditi spiritum, so you become indifferent and very distant iti riknam ka dagiti adipen iti Apo. You have no choice but to be influenced by something else. Kasi whether you like it or not, something is driving our life. At damang kontrol ti panunot tayo. At damang mangiturturong ti panunot tayo kakabsat. Iso nga, once nga hamon nga pinili ti paiturong ka dagiti adipen ni Apo Diyos, ngayon saad na nga mangiwanwan iti biyag mo, ulidag dayjay, ti Apo tinangted ti adipen na, kat isut ng pili ti adipen na para kan ka, hanga sikat ng pili ni Apo Diyos tinang pili ti adipen na. So, once nga linaksid mo dayjay nga idea kakabsat, kaputahan na clear king ka dayjay value ti pastor, then you tend to follow a different path and be driven by a different influence. Kaskalag baling nga ahab no kwan kakabsat. Iso nga, handi tultuladan di jay kasasaad ni ahab. Agbalintay ko mga kaslakin ni Joash. Nga ni Joash kakabsat, he was 7 years old when he became king of Israel. Tinaramid na, pinarepair na di jay temple, di kwan kakabsat, kaya't na nga reinstate ti trabaho di giti priests. Okay, nga adipon mo't lang ni Apo Diyos. Tinagduman ti priest ken prophet, jay priest i-represent na ti tao nga dumatag ti Diyos. Jay prophet, i-represent na ni Apo Diyos nga mangted iti guidance ka dagiti tattao. So, kas jay ti trabaho, very complementary. So, what Joash did, nakita na ti value digiti priest. Gaputa kunana, kasano nga madda kami ti favor ni Apo Diyos, no awamot digiti priest, nga isuda ti instrumento, nga mangyasideg kadakam ken Apo Diyos. Of course, Old Testament deta ayan. Awan iti baro nga tulag deta nga padin, alpasan. So nakita na dayjay. So nga tatakakabsat, ket pinarepair na di temple. O, di ba? So makita yung nga, no Kristiyano ka, maawatam di patag ti adipon ti Apo, di jay planom ken kasla goals mo ti panagbiag, mayaline mo't laeng kakabsat in relation kaday jay panangiwanwan ti adipon ti Apo kang ka. So, digiti mo una nga kings, gaputa, handa makita ti value ti priest, handa makita ti value ti prophet, binaybayan da jay temple. So, gaputa, binaybayan da jay temple, siyempre, digiti priest, awan mutan kakabsat ti pagbiagda ata, digiti priest, awan bukod da nga daga. They were not given their own lot. At a priest, the tribe of Levi, talaga kakabsat nga, naiset aside da nga priestly tribe. So, tilang pagbibiagda idi, ay kat digiti umay ito, di offering nga Israelites, digiti jaymot kakabsat iti pangalandat pagbiagda idi. So, nga kunana, bring you all the tithes in the storehouse, that there may be meat in my house, kuna ti Diyos. Tapno adamot taraon, dagiti papadik, kuna ni Apo Diyos. So, idatan kakabsat, dagiti bad king, kaputan da makita, di value digitoy, they were not supportive to the ministry of the priest. So, makita dagiti members mo iti church, likewise, nga nuhanda very supportive ti pastor, kaputahan da makita ti patag, jay ministry ti pastor. Di daam mo, nga DJ pa ng support da iti pastor kat agsubli nga blessing kadakwada. Okay? Nga, example, DJ King, di pa ng support na DJ ministry ti priest, agbalin nga blessing kadakwada. So nga ni Joash ko na repairin tayo ti temple.
Tata kakabsat, okay, si bibiyag kay pelang, amen? Oh, istorya pala, di ko ata yung naset ng istorya ito. Tata, idi na-repair jay temple, at damay sa nga iskriba. No iskriba ko na, iso na ti, para i-rewrite jay Bible, scribe, para i-rewrite. Nasa pulan nakakabsat, they jay Pentateuch, the 5 books of law. Okay? Kat kunana kini King Joash, king kunana, nasa pulak jay book of Moses, kunana, di jay 5 libro, 5 books of law. Kat kunana ni King Joash, kunana, ikabilyod ti man ta, basahin niyo ti imatang ko, kunana. So, idi binasa da kakabsat, kat ijay nga na-realize na, nga adu dagiti nasalungasing iti idaldalanan na nga pagilian, nasalungasing da iti linteg iti Diyos. So nga, pinigis na kakabsat ti pagan-ana ina, nagikwa iti abo, tapnon ti kasta ipakita na't panagluksana, takayat na kakabsat nga reviven ti Israel, nga sumurot iti Diyos kadayjay sao iti abo. So makitam nga he was a good king. Kastamat kakabsat, dagiti miyembro nga, kasla kadagay nga padak nga amma. Nga no mga gam ti panangiwanwan ti pastor, kat maawatam jay bagbaga jay pastor, kat ammom nga naggabu ka na po Diyos day jay, nga iwanwanwan iti pastor, kat i-disseminate mo mat, nga iwanwan ti pamilyam deta. Iti asawam, kadagiti anak mo, anat kunam. O, nakikatayo, jay insuro ni pastor, day jay 111 ni pastor, day jay ti suruten kan aramiden tayo. That's the characteristic of a good father. So, makita yung kakabsat, good king versus bad king. Ti mang-define ti good king kan bad king, ti basis na kakabsat, di jay panang regarda kan attitude da kadagiti adipan ti apo, nga mangiwan-wan ti sao ti Diyos kadakwada. So, kada tayo mo't ita, nga anak ti apo, ken Kristiyano iti baro nga tulag, ti mang-define ti good Christian, ken bad Christian kakabsat, no bad Christian ko na, bad, kasla apple, adaygas na, bad apple, reject, ineffective. So, ti mang-define ti good Christian, ken bad Christian, nakadepende mo't kakabsat, jay attitude da, ken treatment da, kadagiti adipan iti Diyos, nga mangiwan-wan-wan ti sa uti apo kadakwada. Iso nga no, dete miyembro, agkara-absent, kaya't nangasawan, han na makita, awang kingkwa nakakabsat ti pateg ti panagadal ti sa uti apo, no agkara-absent kat di napulos nga dete, uri kuma-absent, ano, agpakam mo nga, Sir, preacher, sorry, jak makaumay pelang, nga magbuya agtalayb, ano, pastor, dispensarem, akit na ira nang agtrabaho kami itang, di ka madanagan ta talagang review og to ta, sang ko kayat ka mamisan, dagiti iyad adal mo, kasi sikat dinutukan ti apo nga pastor mi, kat sikat ti intuding na nga mangipakan kada kami, dagiti adal, kan sirib nga gapu ti Biblia, iso nga, jak kayat ka mamisan, nukas jay kakabsat ti panangipateg mo, ti ministeryo, ti panakayadal ti sao ti apo, maibilang ka nga good Christian. Kat saan nga adayo ti biyag mo iti favor iti apo kakabsat. No kasanot pa ng favor na mo ti Israel. Nga no si kadete, miyembro nga, talama minsan nag-absentak. Tapos ti attitude mo, tumapanag tong Domingo, sakto man lang patamaan ni pastor. You have a bad attitude. Kadigi adipon na, nga mangiwan-wan-wan iti kinalintag, ti sao ti Diyos iti biyag mo kakabsat. Kaya't nga sa uwan, adda sa bali, nga mangiwan-wan-wan tabiyag mo, nga saan nga ti Diyos kakabsat. Kat no kitaam to ti resulta kan epekto na day tabiyag mo, mabalin nga no tinaintakwan, kaputan nalaing ka, na diskarte ka ti panagbiag, mabalin nga rumang ay ka tinain materialan. Ngam kakabsat, awan balance nanto ti biyag mo. Material to laeng ti makita ken ka. Ngam ti amin nga aspeto kakabsat, agkutong ka kakabsat. Kat once, nga dayta manok kas pagarigan, kat dumakkel iti payak na, nga di mo't lumukmag tabagi na kakabsat, useless dayta nga progreso. Naawatan nyo?
Oh, alahan na siguro relevant ta manok ng mai-relate ko laan kakabsat dadangaming kakasta nga manok. Pakang ka nga pakan JP, dumakkel tapayak na kakabsat, di mo't dumakkel di bagina apulos. So kayat mo nga kasta ka nga Kristiyano, nga daytay mabalin na bumaknang katakaya mapabaktangan ti sarili mo, ta uri unbeliever, kat kaya na't dumiskarte. O, di ba nagbaknang ni Elon Musk? Kunada nga isunto ka nun ti first trillionaire by the terms of dollar. Kat di mo't makigimgimong deta, awam mo't pastor na deta. So, unbeliever deta, bumaknang. So, hanga so deta at pagkikitang kakapsat kasi ti talaga nga pagkakitaan ti Kristiyano kat makitam nga ti amin nga aspeto ti biyag na pamilya na espiritual na talaga kakapsat nga at iti pudno nga panaggrow na iti parabor iti abo. So, agpili kayo kakapsat. Da kay kadi dayjay bad king, uno da kayo dayjay good king. Amen ba kakapsat? Oh. So, data kakabsat, timakong ko na nga, essence iti pastor's appreciation. Nga datayo nga miyembro, ulitik manan, kat ma-realize tayo nga, kas di gayam ti padag ti pastor, so nga, ingungutag suna, ayatag suna, ikararag ko suna, di ko na ti Biblia nga, di Thessalonians, jak maluki, bang kakabsat nga, Biblia amin, di giti pagibasbasarakon, kuna na kat, esteem them very highly in love for their work's sake. So, no adda iti kasla asset mo kakabsat nga namnamaem nga dakkel ti maitulong na biyag mo, siyempre, treasure room kakabsat dayjay. Alakat ti adipon ti Apo, no asset nga aspeto at pagsasarita, nagat talaga nga asset ti adipon ti Apo ti biyag tayo. At alangan nga inted ti Diyos ti pastor nga agbaling nga liability king ka. So nga mo kung kuna nga, ni pastor liability, ag birthday paalaan tayo, regaluan tayo, suportaan tayo. No di ba nagkitam ti pastor kakabsat kat liability kakabsat, akat pumanaw ka la ti churchen. I-advise ko king kakabsat kasi haan na makatulong king ka ti pastor no liabilidad isuna king ka. Awan ba iserbi na nga na imbag ti biyag mo. Amen ba? Apay no adagamit ta balayo liability, di ka liable lang. So di bagbagan ni Preacher Glenn ditoy, no agbakasyon, makita na di kita gamit, di gitoy, kunana. Manong mausar pela detoy, kunana, saanan, kunakat, bemlat tadta, kunakat, nga bemlat tadta, di ka Lord, mausaran. Mga agaw ti space, ibal lang yukit din. Oh. So nga, no di pa nagkitam ti pastor kat liability ti biyag mo nga dagsen ng tirik na nga isuna kat makapadagsen, agat, doa nga ba nagtiibagagkan ka? Number 1, si CMJ Diyos nga nangayab, kingkwana kunam kingkwa na kat, Apo Diyos, apay mo't dito pastor nga inted mo, kada kami kat liabilidad mat. Kunama, ibagam ti Apo dito, agreklamo ka kingkwa na. Maikadwa, panawa mo, no liabilidad ni pastor king ka. Ngam, anak kakabsat, liabilidad ba ni pastor kada kayo? Uno saan? Kat no liability pa nagkitam kakabsat, mabaling nga ti rason na, madidye pa nagkitam. Kasi, kuna na ti Biblia kat, and He gave some apostles. Ephesians 4:11. And some prophets. And some evangelists. And some pastors. Kita mo man deta kakabsat. Ape nga yung ti Apo for liability? Saan? Kuna na ta verse number 12. For the perfecting of the saints. At dagayang kurang tapamatim. Nga saan nga mapunuan no si kalaang ti agbasbasat Biblia kakabsat. Hammo mapunuan dayta. Adda-adi pun ti Apo nga dinutukan na nga isut ikanatalong gading nga ti trabaho na ket pagbalinan na nga naan-anay dayta nga pamatim. For the work of the ministry, for the edifying. So nga, ti pastor asset. Di ba? Kat kunana di Bible, esteem them very highly. Ayatem isuna, apay, gapo ka DJ trabaho na. So kaya't nangasawan, when you love your pastor, when you minister to your minister, the more that he could be able to more effectively minister to you. So ako na di Hebrews 13:17. Kabil mo di Hebrews 13:17.
Obey them that have the rule over you, and submit yourselves. Saan ka ngagbengbengeg? For they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy. They jay ti rason. Ayatem di pastor, hammo nga paspasakitan ti rikna nakakabsat, tapnon adarag una that they may do with joy. Duwala ang kakabsat, iti klase ti miyembro kakabsat nga ministeran ti pastor. Detay pagan-anusan, ken detay an-anusan. Yan nakadjay kakabsat. Detay an-anusan, makita ti pastor kakabsat nga ada potensyal na, receptive, na pintas ti puso na, uray professional iso na ngam amutat agpakumbaba, uray nangatot adal na, ngam amuna kakabsat ti paadalan, maiturong itirik na deta nga miyembro, nagganas ngan anusan nga sursuruan kakabsat. Ngam no sikat ay miyembro nga, anak, dete kaskala Christmas light, patay sindi, depende ta mood kakabsat, alakat an-anusan ng bakad ado di pag-an-anusan kakabsat. Alaga po tayong ti apot. Ala, sige, an-anusan tayo latan. Ngam saan ko ma? That they may do it with joy and not with grief. Apay, for that is unprofitable for you. O, nakita yung kakabsat. Amen? Amen. Dayjay, ti essence na. Tatta kakabsat, may kadwa nga banag iti dayta. Apay nga appreciation Sunday. Ngamin kakabsat, halaan nga, dapat ma-recognize tayo. Dayjay value iti pastor nga dinutukan ti Apo nga mangiwanwan. Tibiyag tayo, kada iti sasauna, ti dapat pa nga makita yung appreciaran kan recognizen, dayjay dedication jay tao nga nagpastor. So, duwa nga banag, jay office na, ma-recognize mo't value na, maikadwa, jay tao nga nangidedikar ti biyag na iti dayjay nga office. Kasi kakabsat, dinggan nyo. Damagag kada kayo nga padak nga men. Sino kada kayo? Ikadantay di calling desire di pagsasaritaan. Sino kada kayo't mayat ngagpastor? Sino kada kayo kakabsat? No agpili kayo ti panagbiag. Mas pilyan yo't agpastor ngam agbalin nga dete professional. Alam, tayag naman ima na, kitakman nida kakabsat, no da? Kinantay man. I-big screen mo man data congregation. Hanga babayit agitayag kakabsat, awang pastora ta Biblia, naki nga babayang kagitay tayag. Okay. No, da kailaan kakabsat, iti agdesisyon ka talaga nga pilyam ti kayat mo nga panagbiag. Ti ideal nga biag, would you rather be a pastor? Kita nyo kakabsat, awang mayat ka da kayo. Tata-appresyarin nyo, DJ, amom nga, di pastor, importante at biyag mo, kasano ka kristyano no awang mga pastor king ka. So dapat, appresyarin nga rod, nga da tao, nga linipat na ti bukod na nga biyag kan ambisyon, tapnon sumrek iti dayta nga opisyo, nga mangiwanwan king ka ti spiritual mo. Naawatan nyo kakabsat, kasta ti pastor's appreciation. You recognize and thank the man, the person who followed God's calling and decided to what? Enter into full-time ministry and become a pastor. Iso nga, ni Pastor Jun kakabsat, no apresyarem iso na nga kas pastor, doa nga banag ti dapat ada di panunot mo. Apresyarem de di office na, apresyarem mat iso na, gaputa sinirek na deta kakabsat. Amom ni Pastor Jun kakabsat, no negosyante deta, nakabakbak ng kumaiso na kakabsat. Aman. Kasi, hangka mapasaan no isot agsarita, laurida kayo, orisino ka, dagang kasarita na kakabsat. Hangka mapasaan Talaga nga won. Kasi nalaing talaga di sales stock ni Pastor Jun kakabsat. No business ko pagsasaritaan, baka milyonaryo ko man ni Pastor Jun. Diba? At ambisyon na mo't iding agsiman, nagbalin kan nga piman. Kung nanang, saan nga piman na taadipon iti Apo?
Tapos, siyempre, isot na kaadal, pinagbasat kakabsat na kakadwana, isot na kaadal kakabsat, ay kat mangarap ka, di ba? Pero iso nga idin una pastor kagat kaladete, suicide. Pakamatay. Pastor ka kaladete, naiyaw-awan nga panunot kakabsat. Ti agpastor idi. Kat agyaman tayo, ta da tao nga simrek iti kastat at no da kayo kung naklangaro, di yung tupay kayat kakabsat. Di ba? So nga, no kumadanang itayag ima kada kayo, agat apresyarek mo ta, apresyareng kamot, kaputa, kayat mo gayam kumatag pastor, di ba? Hanasi-asi. So nga kakabsat, the pastor's appreciation is recognizing the value and the dedication of the pastor. Value of his office, kundi jay panang idedikar na mo't iti biyag na. Di ba kakabsat? Oh. So nga, dapat datayo ti HBBC, maawatan tayo deta nga ba, nagkat ko na tayo, apo, life-changing man dito yung panangilawlawag ni pastor, ti pastor's appreciation, kasi maawatak nga, ti gayang biyag ko nga kristyano, kat kasla akla karnero nga masapol ti mangiwanwan. Kat uri adda trabaho, no awan pastor nga mangiwanwan kanyak, mayaw awanak. Uri addaak dito yung Hawaii, nga kunada nga more advantage, nga ibagada nga greener pasture, nga ibagada nga dolyar nga numapang Pilipinas, 50 nga nasurok ting sukat na, no awang pastor nga mangiwanwang kanyak, mayaw awanak gayam nga kristyano. So life-changing, maawatan nyo kakapsan. Oh, deti nga message nga bagbaka da kayo, transforming deto, life-changing di panunot deto. So once butan nga inaccept mo, kat kunam, oh, thank you Lord. Oh, kunam, di ba? Thank you, Lord, tainik ka ti pastor. Kat thank you, Apo, tatintad mo nga pastor ka, da kami kat detay amunat agunget. Di ba? Oh, kasi no ti pastor nga intad ti Apo king ka, di na amot agunget, kasano nga isuro naging kat Biblia? Kasi tinature tayo nga tao, no hangam impaunget, ti pa nakaibaga na kakabsat, ikas kasum kad, mutta tao, mutnuhan agunget. Oh, uri, da kay ta Amerika, Pilipino pelat, darayo kakabsat, ikas kasom kad, mutta tao kakabsat, nuhan na impaungot na pa ng ibaga na ka. Kat kastat daratay nga Pilipino. Nagsasaw nga, kakabsat, na imbag nga bigatyo, kat lukibon tayo digiti Biblia, no, kayat yo, ti aglukib ti Biblia. Kat no, akong Biblia yo, ala, okay lang tata cellphone, kakabsat ta. Anyway, damot Biblia na, kat let's praise God na kayo imbag ti Apo, dakkel ti ayat na ala. No maipanggap ka, di kita giving. Hanggang isot kwate, di kita nasasakit nga dinggan, di kita giving. Adot pa pasto, bean nyo, di kita. Datayo kakabsat ka. Let's just love one another. Ay no, kastat pastor mo kakabsat, nakutong ka kristyano. Nakakutong ka kristyano. Para to hanggang makapag-serve ti Apo nga na imbag. So nga, kunam Lord, thank you atan. Inikan nagpastor, inikan ti pastor nga muna nga agunget, no kasapul na kurihirin na kami, inikan nakam ti pastor nga hanakam kabuteng, hanakam kaamak, hanakit-kitan ti kinasyasin numi, ti pampanunutan na kadje panakaidalan ti kararwami, panag-growth spiritual mi. Thank you Lord. Inikan nakam ti papastor nga kasta Apo, iso nga, I praise you Lord. Deta ti dapat nga puso tayo. So nga, on the occasion of the Pastor's Appreciation Sunday, let's thank the pastor, but first and foremost and ultimately, let us thank God that He gave us pastor according to His heart. Jeremiah 3:15, who shall feed us with knowledge and understanding. Amen? So ngayon, gapo ka, di kiti mayat adal ti sa uti Apo, mauawata mo ti panagbiyak, saan ka di kakapsat? Nga uray, adda tirtirong na takaubraa, maaw-awata mo, gapot adda ti mangyad adal king kat Biblia. Diba? Nga uray, adot problema yu tahaway, maaw-awatan yun, gapot adda pastor nga mangisursurot Biblia kada kayo. Amen. Nga uray adot dagiti pakaupayan, pakasaktan, medyo makuamon, dete, maawatamon kakabsat, hangkan nga nalaka nga dete, maupayan ka puta, adda pastor nga nang isursuruging kati sa uti Apo. No awan deta kakabsat, kasano nga agbalay giti pa nagserbim ti Apo. Amen kakabsat? Amen. So nga, deta di pastor's appreciation, tata kakabsat, kastoy. Okay?
No apay-pay nga dapat ada di pastor's appreciation tayo kakabsat. Okay? Kat gapo ka deto apay nga imbilin ti Apo. Luki buntay man ti Biblia tayo kakabsat ijay Hebrews chapter 30, ijay 1 Thessalonians, sorry. Okay? 1 Thessalonians, jak makot ngamin ijay eksakto nga kuana anatagan nan nga chapter na kakabsat iso nga itakpan dito Okay, 1 Thessalonians 5, verse number 12 and 13. Oh, verse Thessalonians 5, 12, deta name. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you. So, know them. So, deta know them kunana, dapat maamuam kan maawatam ti kinasyasin no, dayjay nga mangidadaulo kada kayo. Wanog trabaho, iti pakasaknan nyo, kunana. They are over you in the Lord. Kanda gijay mga admonish, know them. The command is know them. So, do you know your pastor? Diba? Do you know your pastor? Deta pa'y kakabsat, ti may nga rason, no apay nga day ti pastor's appreciation day. Tapnon maamamum iti pastor. So, anada da iti dapat nga maamammo tayo iti pastor. Kat daytoy nga panangamamum ken pastor kakabsat, mangtudtuking ka iti wisdom ken understanding. Di ba? Kasi in anything before you can have wisdom, you must first have knowledge. Exactly? Kasi you cannot be wise on something if you have no knowledge about that thing. Di ba? So, nukas pagarigan ko matrabaho. Before nga, the wisdom mo kada nga mga rami di trabaho, you must be oriented. You must have knowledge. So, for you to have wisdom, you must know your pastor. Okay? Ano ti dapat nga maamuan tayo iti pastor kakabsat? Number 1, know his work. Oh, know his work. Dapat amum kakabsat, no anya dayjay trabaho na. Ibig sabihin, no work ko na tayo, his function. His function. When you say function, his role. Anong role na tibiyag mo? O, ti function ti pastor kakabsat is to educate, to warn, to feed, to lead, to oversee. Kat amin digiti kakabsat, vital, kung ang ating pinag-uusapan, karnero na katiapo. Because as a karnero, you need nourishment. Kas karnero, you need somebody to lead you to the path. Kas karnero, you need someone to go after you no maiwawag ken mayaw-awan ka. Deta kakabsat, ti pakasapulan, iti adipon, iti abo. Know his work. Amen? What else? Know his warfare. Amum kakabsat, dagiti struggles na, dagiti battles na, ti pastor, you should know, he's also a human being like you. Tend to discouragement, depressions, and all kinds of emotional struggles, mental breakdown. You know, so nga, you cannot afford nga di adipon iti apo kakabsat ket maupay, ket saan nga makapag-minister nga nasayaat king ka. Tasi kamutlat agkutong kakabsat. So nga, know his struggles. So what do? Uphold him in your prayer. Send him some encouraging thoughts and notes. Presyar kakabsat no ti Domingo numalpasak nga preach. At dadigiti kakabsat nga agsend kat kunada, Pastor, your message was a blessing. O, Pastor, di preach mo, na nangagat digitan nga mensahe ngam sabsabali man ti pa nakaikasabana kada kamita. And it brought encouragement and refreshment to us. Those are great encouragement to me. You know? So, know his warfare. Know his work. Amen. Oh, amuam kakabsat amin di kitoy kan adupay nga banbanag. Ti dapat nga maamuam may papan iti adipen iti apo. Yan. Okay? Hang iso detat preaching ko ngamin itat tagawsat. Iso nga, hang iso talaga min nga pinaka-message ko deta itatan. Kaya't ko lang nga i-emphasize ka da kayo nga dapat mamamoy di pastor. Then kuna na di verse number 12. Verse 13. And to esteem them very highly in love for their work's sake
and be at peace among yourself. So, kunam kuma, abo, ni Pastor, blessing kada tayo. Nag-grow tayo, adot mauawatan tayo nga banbanag, may panggap ti Diyos, kan may panggap ti biyag, ti pamating, kan panagserbi ti Apo, gapo iti panagministry na. Kat kunam, I will esteem Him very highly in love. Let us, ipadama natin yun. Ipadama, express tayo mo't iti ayat tayo kingkwana. Diba? Let us encourage him with our love. Let us make him feel kakabsat, rewarded with his labor of love to us through our love. Iso nga, at the pastor's appreciation, tapno isumot kakabsat, iti, panangiparik na tayo mat kingkwana, deti panagayat. Of course, we can express our love to the pastor, not just during pastor's appreciation. Ngem nagpaiduma mo't kakabsat, DJ Pastor's Appreciation Day, when you can truly express, and you know what, listen to me. Ti kayat ko nga sungbatan ita kakabsat nga sa lutsod is, apay nga iti Apo, kat inbilin na dahi ito kakabsat. Two things nga min, positive ka negative. Okay? On the negative side, okay, ni Satanas kakabsat, kayat na nga upayan dagiti adipon iti Apo. So, kasapulan na kakabsat iti mga hold kingkwana. Amen ba? Amen. Oh, kita nyo di story di Bible ni Moses, no itayag na di ima na mga bakti Israel. Di gubat. Kat maktangan, nadagsan, di kapaot na, so bumabaga kakabsat kat maabak ti Israel. Kat napanunot ni Aaron and Hur nga, asistaran da nga itayag kakabsat. They strengthen his hand. Tapno maitayag kat mga bag iti Israel. Kasta kakabsat, Satan wants to discourage the pastor. Saan la dayta kakabsat? On the negative side. Anapay? Nuapin nga yung bagati Apo, because of our society. Pastors are not very popular in our society. Hana kailangan nga ti pastor, agbali nga popular. Ngam ti kayat na nga sawen, haan nga makita ti society tayo kakabsat, ti value dagiti adipon ti Apo. Well, of course, ada ka digiti nga tiyempon like president, they put pastor as their advisor, they see the value of pastor. Diba? Ni mayor, daka mo ni mayor tahaway kat ada advisor na nga pastor, makita da di patag kakabsat nga kadigiti aramiden da pastor nga maala da di input. Oh, maala da di input ti adipon ti Apo, kat isut mang balanse digiti ideas kang plano da kakabsat. But basically, our society does not see the value of pastor. You know? So, datayo nga anak ti Apo kakabsat, hantay pa impluensyaan ko mati society. Hantay pa impluensyaan ko magkakabsat iti, lubong. Nga, no ti lubong, katawan nga, pastor tinwang, pastor ti baka, pastor ti kalding, pastor-pastoran, di ba? Tapos kung nadagat, ta pastoryo, kala Diyos ti panagkit-kita yung apay. Nakasta di pa ng trato yung tapasturyo. Regaluan nyo di kakastoy kan kasta. Siyempre, na makita ti lubong day dyan. Hante ko mapaim-impluensyaan kakabsat. Kan maudi, on the negative side, no aping yung bagati Apo nga, esteem your pastor very highly in love. Oh, kayat na nga sawan, at the implication na day dyan kakabsat. Kayat na nga sawan, amo ti Apo nga dayta human nature tayo nga membro kakabsat. We do not tend to naturally express our love to the pastor. That's why we must be taught, we must be reminded from time to time, kakabsat. Ti natural tendency ti membro kat maneglect not pastor. Diba? No naala ng dede, benefit iti pastor nga nablesanan kakabsat, rumang ay lipatan na ta pastoren. When that is our human nature, you tend to neglect and forget the pastor. So ako na ti Biblia, remember them. Apa iba ka ti Apo nga, laglagipom ko na nuhan na mo nga, nuhan kamot man naglilipat. No awan tendency nga manglipat. Di ba kakabsat? Hello? Oh. So, they the negative aspect. On the positive aspect, kakabsat, why did God say that we need to have a pastor's appreciation, kakabsat? Aping apreciaran tayo di pastor. On the positive aspect, kakabsat, why? Because umuna ti amin,
kini Apo Diyos, ana iti, rik na ni Apo Diyos no ipatag mo dagiti adipon na. Di ba, kakabsat? Oh. So when you love His servants, maraksakan iti Apo. Iti positive. Number 2, anat epekto na kakabsat iti pastor. Oh. No once nga inayat mo, amo ti Apo kakabsat nga iti pastor kasapulan na mo't dayjay. Nga damang lagip kingkwana, at damang appreciate dayjay trabaho na, at damang rigregalo kingkwana, at damang ipateg, nga ayatan ti karnero na ipakita dati pa nagayat. Amo ti Apo kakabsat nga kailangan mo ti pastor dayjay. Iso nga kunana ka dagiti miyembro, ne, ayatan nyo ta pastor yo. Ta deta pastor kasapulan na deta. Kat once nga data nga pastor, kat inayat yo, mas pay nga naragragsak, kan mas epektibo na pimpintas ti puso na nga administer kada kayo. Hello kakabsat, amen? Amen. Oh, you see that? So di jay ti epekto na ti pastor. Number 3, anat epekto na ti church. Oh, no inayat mo ti pastor. So kung na ti Apo, ayatan nyo ta pastor yo, babanti pa nagkay-kaysayo, ayatan nyo isuna. Okay, why? What's the effect to the church? The church, kakabsat, will grow and will be blessed by God. Anat epekto na matking ka? O, anat epekto na king ka? Well, agrow ka ti parabor ti Apo. Awan pa'y nakita kakabsat, nga miyembro, nga chismisan nat pastor, gurguraan nat pastor, very indifferent ti pastor, nga nag-grow, kanti biyag na kakabsat, good example, awan. Awan makita makristyano, nga maditi ugali na iti pastor, nga good example isuna. He can never be, no Christian can ever be a good example if they don't have a right attitude to the pastor. Nawatan yung kabsat. Oh, kanjay blessing ti Apo king ka. Diba? Kat maudi, anat epekto na mat kakabsat iti pamilyam. When you regard the pastor, anat epekto na ti pamilyam. Oh, nakita yu DJ Shunammite woman di Old Testament. Kunana kan lakay na, kunana. Gaputa, kanayon sa nga dete lumabas jay prophet aya. Kanayon nga lumabas, mapan ka di jay papan na pagkaskasabaan. Kat kunana nga kasta dete asawa nga babae kunana, lakay kunana. Makita kat ni prophet, kanayon na lumabas kat adayot pagawidan na, adayot dagiti papapanan na. Anang nga ta kunana no, mga ramid ta iti kwarto nga pagdagusan na tapno makainana. Tapnon mainanaan kat mapan ijay papanan na nga nakainana isuna nga tinabambanog. O diba? Kakabsat nagpindas di idea na nakapanunot ti pakasatnan kan pagimbagan di propeta. Kung na jela kayo na, ay bakit? So inya ramidan ta kakabsat ti pagturugan. Iso detat nakaadawan ti makungkuna nga prophet's chamber. Oh, pagdagusan ti adipon ti Apo. Tati adipon ti Apo kakabsat. Ti trabaho na kailalaan unay kakabsat digidya nga gasawa. Kat handa kayat nga maapektaran ti effectiveness DJ ministry di adipon ti Apo. Gapulaang taawan na saya at kakabsat nga paginanaan na. So DJ tinaggapuan na DJ kunata yung nga masapol nga kitaan tayo, DJ kasapulan ti pastor, tapnon agbalin nga epektibo, iti panang i-perform na iti ministry na kada tayo nga anak ti Apo. Iso nga dadigiti rumsuan nga pastor sa appreciation nga, igatangan tayo ni pastor, iti bado na nga napintas. Apay ngamin, ata ti papapana na pag-isipay ka na nakat sangwanan dagiti pi presidente ti eskwelaan, pi principal, may mestra, agat na imbag nga rod. No DJ, bado ni pastor nga mapan agkasabakat dete, agkupkupasan kakabsat. White idi, tatanggat tarumiti man kakabsat. Adumot na nagbalin nga, polka dots kakabsat, adot black nan. Diba? Hanan presentable. So, tapnon dagiti tao kat haanda nga dete mairita. Wano kasla uyawan, DJ makita da nga lang ti pastor nga isuntot lapad ti panagdengag da, kawasante nga naimbag ti pastor. Amoy di na pa nag-speak di inak kakabsat, idi, kaano detan? Biyernes sa di jay? What?
idinapanak nag-speak di inak, intirak kakabsat deti baro nga kaslapang masayag. Gan idibang mangang kamin. Ag-announcen day coordinator da nga teacher. May kayo nubing mangrugin iti meeting tayo. Kung napanda nga kastan. Di ko ang kunana, ay, barok, babalasan ko. Di kayo nababain nga nakasyort. Deti speaker tayo, nakabarong nga nakataktak ng. Oh, nakita nyo kakabsat? It commands respect. You see, so DJ tinagapon na nga, dagiti miyembro agbalindan nga dete, very creative nga agpanunutan nga, kasla Jesyo na might woman nga, J spirit na nga, anang atat na pintas nga aramidan, yaramidan tang atat kastoy. Di ba nagpanunot dan kakabsat, they become creative in thinking how they can help and minister to the needs of the man of God. Katata kakabsat, anat na basamak, o di niya ramidan dat simber na, akat, ako na da, prophet! May mukitan dito inaramid mi nga kwarto, may kaginanat to. Apo, yaman pa, nagsayatan kakabsat. Uray sang nga pulo ti miyembro no kadagayo ko kakabsat. Babalin ako na ayan. Ta uray mo't nga gasot ti miyembro no awa mo't pakialam da ganyak. Agat nagdagsen latrik na ka mapanagkaskasaba kada kwadat kada Domingo. Ta awa mo't lat pakialam da ganyak nga pastor da. No kunahan ako makakabsat. Agat talaga nga madi ko mga istorya church saya. So, agina na. So, they became a blessing. Katat kakabsat, one day, ano pasamak? Nagsakit, di anak na aya. Nagsakit, di anak na. Natay kakabsat. Kat napan na pinaayaban di prophet. O, napan na inayaban di prophet. Taray-taray di prophet. Tagkabalyo na pan. Di ko ang kakabsat. Amom di ko na di prophet. Apo, kaslang ti punto na. Gapu iti panagayat digito yung agasawa kanyak, apo, hangka di nga kastoy, di kasla ipabalas mo kadakwada. Kating kararag, di prophet. Agasam ti panangi kararag, ti pastor king ka, numarik na di ayat mo. Blessing nga kakabsat. Ngam numarik na at kinasubag mo, amo yung latano na ti kararag kun kakabsat. Hello? No naswang ka nga membro, no papaanawa kang tumutpelang, no mangmangtid kalat pakasakitan ti puso ti pastor, amumlatan kakabsat, no anat ikarkararag, alangan nga, kunak, apo, nagsayat deti nga miyembro, apo, hana makigimgimong, nagmayat deti nga miyembro, apo, papaanawa, apo, permi nga makaparagsak deti nga miyembro, no, da ibagak nga sirmata, apo, iso dagdegdeng katibo, iso nga, Lord, pagprosperum ka di, bendisyon na, pasal, kasi nga rod, muti kararag, muti pastor kakabsat, hana kamot kit di nga ilunod. Ngam tila may ibaga ti pastor ko na naapo, palagipam ka di. As a pastor, uray kas di pagpagitam nga miyembro, handa kayo nga mabaling nga ilunod lat tagakabsat. Ti kararag, mikat concern lat ta. Palagipam apo, tapno maamiris na nga hananapintas deti posisyon na. Maamiris na nga, barti panunot na, kat no kasta nga kastapuhan nagro, iso nga palagipam apo iso na. Hello, kakabsat. Amen? Oh, di ba, iso nga, nakapimpintas nga, adakastoy nga pastor sa appreciation. Tapno di tate nga maawatan nga, ukas jay gayam. Kat agkaroon tayo iti, nasayaat nga, panunot nga mayataday kada iti example nga imbaga kada kayan ta Biblia. Tapno iti kasta, kat, adadapay nga rumang ay ti pamati tayo. Digidi kakastoy kat kasla, kakastoy nga event kat no kumamula kakabsat kat isut mang sukay. Kasi, jay mula, kasapulan at danom. Diba? Iso digita preaching about encouragement, kasapulan na fertilizer. Ngam jay mula, kasapulan na mo ti masukay tapno, jay angin, mayat ti panagangas na kunada kakabsat, umangas mo jay mula. So, digiti kakastoy nga preaching, isut mang sukay kada kayo. Tapno, digiti mayat adal, adadapay nga sumamit ti panagdingagyo. Digiti leadership, digiti programa nga isay-sayang katmi, adadda kakabsat nga natudtudyot rik na yung agtungpal. Agtulnog kan sumuporta. Gaputa adda digiti kakastoy nga event, nga mangi-repress kada kayo, iti value ti office ti pastor, kan DJ tao nga nangidedikar ti biyag nang agserbi ti Apo. Amen? Amen. So ako natin kumay data, Lord, agyaman tainig kan ti pastor nga mangiwanwan kanyak. Agyaman tainig kan ti pastor Apo nga kaya na nga isuro ti Biblia
uri adabasit tangtang ti ulo may agyaman kami apo tati pastor may inikam ti adu nga programa, vision, hang kami mo't agro ti parabor no awam mo't digito nga proyekto nga isut pakawat-watan dagiti pamati mi nga commitment ken pamati mi apong agbalin nga generoso nga thank you Lord for giving us a pastor. Exactly, we needed that kind of pastor for us to grow spiritually. And all of God's people say? Amen. Oh. Dako ma-message nga ito ko kada kayo kaabsat ng next time to, ti title na kat, How to Overcome Worry. Amen? Nga, umdas day giant kakabsat nga mensahe tayo itang malam, kat agkararag tayo, Apo Diyos, agyamang kami itang agundaway. Today is Pastor's Appreciation Day. Kat, dayti kastoy apong aldaw, kaslapan nakasukay kada kami, tapnon di kita'y danum ti saom ken fertilizer nga may kaskasaba kada kami. Kat adada nga napimpintas apo Diyos iti panagsaad na kada kami. Dagiti vision nga may ipapadalan, ti adipan mo, nga iwan-wan-wan na kadagiti anak mo. No, daga kastoy apong explanation kat adada apo nga dete, maikat dagidjay negatibo nga panagpanpanunot kada kami. So nga po, bendisyonam digiti kakabsat ti Hawaii. Makitak apo nga, talagang they are very sold out apo ti ministry. They love you, they love the church, the work of God, they love the pastor. So nga Lord, continue to bless them and prosper them. Iyat nga ipagpakita da kadagiti at adipon mo. Ti suportada, kinasuportib da kadagiti at adipon mo. So papakam kad apo idati salon at kirid pigsa. So papakam kad ida apo Diyos, ti at adu nga pamendisyon, kad dagiti tartarigagay, karkararag ti puso da apo, gapo kada kami nga adipon mo nga supsuportaan da kan ay ayatan da apo, ibales mo, ibalyastam kadakwa da apo Diyos, iti at adu nga pamendisyon. Ngahan na makatadan kan magatang ti pirag. Thank you so much, dear Lord. Kat no adda naman dagiti miyembro, nga indifferent pelaan, apathetic iti pastor, sapitan na konbiktar. Kat apo, gyaman kam kan ka, kwam ti gloria kan dayaw, nakamamak apo Diyos, nga labanan ti adipan mo. Amumi apo dayta, adda, kat adda, pamalas apo, tasika, iti mangibalas apo, ti anyaman nga pagkaikuspilan dagiti at adipan mo apo Diyos. So nga hami kuma, nga pampanunutan day nga banag apo. So tulungan na kami, in Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen, amen and amen.